Mi ha colpito molto Me una, tocó, una chiesa che ho visitato dove sono stato invitato qualche anno fa alla Romana, località La Romana, nella Repubblica Dominicana. Sì, prego. me tocó mucho una experiencia que viví en República Dominicana, en una iglesia en la ciudad La Romana. Una chiesa di migliaia di persone. Es una iglesia de millares de Era la personas. prima volta che io andai, ero stato invitato a visitarla e mi avevano chiesto di portare la parola. Y fue la primera vez que me invitaron a ministrar la palabra. E c'erano, credo, una sala sotto di 2000 posti. Y había un salón que tenía 2000 asientos. E poi c'era un altro salone sopra di altri 800 circa posti. Y en el otro piso había otro salón con más o menos 800 asientos. E quelli del piano di sopra seguivano il culto con un maxi schermo, però. Y los que estaban en el piso de arriba tenían una pantalla gigante para seguir el culto. Quindi io insieme agli altri che mi accompagnavano siamo arrivati in questo luogo. Y yo llegué a este lugar con las personas que viajaban conmigo. E quando siamo entrati in fondo, dal fondo della sala, Y cuando entramos desde el fondo de la sala, chiaramente seguivamo gli accompagnatori, quelli che ci introducevano dentro il salone. sí, estábamos claramente con las personas que nos estaban acompañando a entrar en el salón. E c'era la musica. Y había música. A un certo punto, mentre si fa il corridoio dietro, Y en un cierto momento, cuando estaba pasando por el pasillo detrás, tutti si fermano. todos se detuvieron. Quindi, compreso chiaramente il servizio d'ordine. Y también las personas que estaban haciendo servicio en la iglesia. E anche proprio quelli che ci stavano accompagnando dai pastori. Y los acompañadores de nosotros. Lì, a quel momento ho detto: che succede? Y yo me pregunté, ¿y qué está pasando? È stata una cosa particolare perché Y fue algo muy peculiar porque in quel momento non mi ricordo, non credo era il pastore, francamente ha poca importanza, se era il pastore o il salmista. Porque en ese Forse il momento, pastore. no me recuerdo exactamente si fue el pastor o el salmista, Ma era salito sul pulpito había salido encima del palco, e aveva aperto la parola di Dio abrió la palabra de Dios e stava per leggere un passaggio, probabilmente da un salmo. Ora non y mi ricordo. estaba leyendo probablemente un salmo. Ecco, in quel momento Y en ese momento, qualunque persona, in qualunque cosa che stava facendo cualquier persona, cualquier cosa estuviese haciendo, e in qualunque punto era, en cualquier punto del lugar estaba, si è fermata se detuvieron ad ascoltare la parola. a escuchar la palabra. Cioè noi eravamo in mezzo al corridoio Nosotros estábamos en la mitad del pasillo e come noi, come tutti quelli che si stavano muovendo, fermi y all'istante. nosotros, al igual que todos los que se estaban moviendo, improvisamente nos detuvimos Perché dovevamo ascoltare attentamente la parola. porque había que escuchar con mucha atención la palabra. Questo mi colpì molto. Esto me tocó mucho, Sia ben chiaro, que esté claro. può essere un'abitudine religiosa. Puede ser también una costumbre religiosa Qualunque cosa in realtà spirituale può diventare un'abitudine religiosa. y cualquier cosa que es espiritual realmente pudiera convertirse en algo religioso. Perché prendiamo delle cose spirituali e poi ne diventano un luogo comune. Porque tomamos las cosas espirituales y luego se convierten en algo de lo más común. Ma io ricevetti dallo Spirito Santo proprio un sigillo in quella cosa. Y yo recibí del Espíritu Santo un sello en esta cosa. Perché appunto a noi piace la libertà nello Spirito. Porque a nosotros nos gusta la libertad en el Espíritu. Amen. Amén. Ma talvolta Pero algunas veces la libertà diventa
confusione. La libertad puede convertirse en confusión Altre volte y otras veces la confusione diventa ordine. la confusión se convierte en orden. Vedete, Dio ci dà dei principi, Miren, Dios nos da principios, ma il Dio dei principi pero el Dios de los principios stabilisce il suo principio ogni volta come Lui decreta. establece sus principios cada vez como Él cree y piensa. Cosa significa? ¿Y qué significa? Lì in quel contesto poteva diventare appunto una cosa religiosa, En ese contexto pudiera convertirse en algo religioso probabilmente per qualcuno lo era, y a lo mejor para algunos era así, perché ognuno di noi ha una parte religiosa. porque cada uno de nosotros tenemos una parte religiosa. La parte religiosa dell'uomo è quello che l'uomo ordina dove Dio non ordina. La parte religiosa del hombre es aquella que el hombre pone orden y no es Dios a ponerlo. Ma Pero ho riflettuto molto su quell'accadimento, l'ho detto più volte anche a chi era con yo me, reflexioné mucho sobre eso que pasó ese día ahí, perché tante volte noi saliamo su un pulpito o cominciamo a parlare, ad adorare il Signore, a parlare la parola, porque muchas veces subimos al púlpito y comenzamos a ministrar la palabra condividere, y a compartirla, e molti di noi sono distratti. y muchos de nosotros estamos distraídos. Magari finiamo un discorso piuttosto che un altro. Terminamos una conversación o otra cosa. È un timore e un rispetto. Es un temor y un respeto. E lo Spirito Santo poi mi ha riportato a un passaggio, fra l'altro, della parola, Y el Espíritu Santo me trajo a memoria un pasaje de la palabra, perché io credo che il regno di Dio è il regno più libero che possa esistere. porque yo creo que el reino de Dios es el reino más libre que pueda existir, Ma è il regno dell'ordine perfetto. pero es el reino del orden perfecto. Ma cosa succede? Poiché noi uomini siamo naturali, Y sucede que como nosotros los hombres somos naturales talvolta per esercitare l'ordine entriamo nel legalismo. y muchas veces para poder ejercer el orden entramos en la legalidad. Per esercitare un qualsiasi modo di ordine. Eso es para poder ejercer cualquier tipología de orden. E talvolta invece per raggiungere un livello di libertà, secondo i nostri pensieri, Y muchas veces para lograr un nivel de libertad según nuestros pensamientos, allora entriamo nel cosiddetto libertinaggio, cioè Entonces- dove ognuno fa quello che vuole. entramos en lo que se llama libertinaje, Allora donde todo succede. el mundo hace lo que quiere. Allora cosa succede? ¿Y qué pasa entonces? Talvolta appunto quando uno siamo nella libertà dello spirito, Y muchas veces cuando estamos en la libertad del espíritu, allora il Signore lì delle volte ci corregge, entonces a veces el Señor nos va a corregir. delle volte invece siamo in un ordine, troppo ordine, e Dio dice muoviti. Y muchas veces estamos en un orden demasiado ordenado y Dios nos dice, muévete. E anche questo però cosa comporta per noi Chiesa? ¿Y esto qué comporta para una iglesia? Diventare vento. Hay que convertirse en viento. E il vento ogni volta si muove in un modo diverso. Y el viento cada vez se va a mover de una manera diferente. Talvolta è dolce, A veces es dulce talvolta è talmente violento y otras veces es tan violento che alza di tutto, dalla polvere a oggetti, que levanta de todo, desde polvo y objetos, che lì non vedi più niente. que tú no logras ver más nada. Se tu entri dentro un tornado, una tromba d'aria, un ciclone, Si tú entras dentro de un ciclón, un tornado, a chi è successo lo ha testimoniato poi, y quien lo vivió ha hecho testimonio, sopravvissuto, quelli porque sopravvissuti, los que sobrevivieron a esta experiencia non vedevi più niente, No non logra- capivi in quel momento cosa succedeva. no logras ver más nada, no entiendes qué está pasando. Vedete qual è il punto però, il problema della religione? Y miren,
el punto de cuál es el problema de la religión. Quando noi prendiamo Cuando nosotros tomamos una manifestazione, un accadimento di Dio una manifestación, algo que sucede de parte de Dios, e ne facciamo una regola. nosotros lo hacemos y lo convertimos en una regla. Cioè vale a dire Y eso quiere decir che in ogni momento, in ogni riunione, in ogni situazione que en cada momento, en cada reunión, en cada situación, vogliamo replicare quello che Dio ha fatto il giorno di prima. queremos replicar lo que Dios hizo el día anterior. Allora, attenzione. Y entonces pongan atención. Se io Si yo ahora comincio a muovermi in un certo modo, come è Com- successo ieri, comienzo a moverme en una cierta manera como pasó ayer, io so yo sé che delle cose cominciano nuovamente a accadere. que hay cosas que van a volver a suceder, Ma pero può non essere la volontà del Padre. puede que sea que no sea la voluntad del Padre. La religione La religión, è tante cose, la religione. son muchas cosas la religión. Io sto continuando a ascoltare lo Spirito Santo e sto riempendo book sulla Yo religione. estoy escuchando todavía el Espíritu Santo y estoy llenando muchos apuntes sobre la religión. Perché siamo molto più religiosi di quello che pensiamo. Porque nosotros somos mucho más religiosos de lo que pensamos. Non sono religiosi cattolici romani con i loro rosari. No son solo los católicos romanos a ser religiosos con sus Lo rosarios. disse lo Spirito Santo anni fa, quando io ancora non ero né pentecostale né evangelico. Me lo Niente. dijo hace muchos años el Espíritu Santo cuando todavía yo no era ni evangélico ni pentecostal. Quindi cosa significa questo? ¿Y qué La significa esto? religione La religión, partorisce un'abitudine. la religión hace nacer una costumbre. Perché l'uomo ha bisogno di abitudine per stare tranquillo. Porque el hombre para estar tranquilo necesita hábitos. Un discepolo, Un discípulo, un figlio di Dio, un hijo de Dios, un discepolo, non un credente, un discepolo no un creyente, un discípulo che segue Gesù, que sigue Jesús che segue il vento, y que sigue el viento, perché lui diventa vento. porque él se convierte en viento. Vedete, c'è manca un dettaglio. Miren que nos falta un detalle. A noi ci piace il vento dello Spirito A Santo. nosotros nos gusta el viento del Espíritu Santo. Quando arriva. Y cuando llega, llega. Forte o dolce non importa, è bello. Fuerte o dulce, no importa, es bello. Amen? Amén. Ma Pero può arrivare il vento, puede llegar el viento ci passa bene tutti y pasa por encima de todos bien e poi va via. y luego se va. Questi possono essere i credenti che credono nel vento dello Spirito Santo. Estos pueden ser los creyentes que creen en el viento del Espíritu Santo. La differenza invece col discepolo qual è? ¿Y cuál es la diferencia con un discípulo? Cioè uno nato di nuovo e che segue Gesù, Uno que ha nacido de nuevo y que sigue Jesús. che Gesù dice che deve diventare vento. Y que Jesús le dice, te debes convertir en viento. Quindi vuol dire il vento arriva, Entonces quiere decir que llega el viento, fa quello che deve fare, hace lo que tiene que hacer, ma chi è discepolo pero quien es discípulo non si ferma lì, no se detiene ahí, lo segue. lo sigue. È molto diverso, Es muy è diferente. molto diverso. Es muy diferente. Tornando alla religione, Y volviendo a la religión, se io riproduco costantemente la stessa cosa, si yo reproduzco constantemente la misma cosa, sono già nella religione. yo estoy ya en la religión. Perché la religione vuol dire forma. Porque la religión quiere decir forma. Quindi io posso creare intorno alla Pentecoste la forma della Pentecoste. O sea, yo puedo crear dentro del Intorno movimiento, alla Pentecoste alrededor del movimiento pentecostal, la forma una della forma Pentecoste. de la Pentecoste, del Pentecostés. Non so se state capendo. No sé si ustedes están comprendiendo. Quindi cosa significa? ¿Y qué significa? Cosa significa? ¿Y qué significa? Che la Chiesa Que la iglesia deve uscire dalla religione.
debe salir de la religión e deve prendere la forma del vento. y debe tomar la forma del viento. Qual è la forma del vento? ¿Y cuál es la forma del viento? Ah, guarda bello, là davanti a quella collina c'è un vento a forma di palazzo, guarda bello. Ah, mira qué bello, allá cerca de la colina, un viento a forma de palacio. Non lo vedrete mai, No lo van a ver más, perché il vento no lo podrán ver nunca porque el viento soffia dove vuole, sopla donde quiere non sai da dove viene y yo no sé de dónde viene e non sai dove va. y no sabes a dónde va. Il vento, El viento, a livello fisico sappiamo tutto il discorso, eccetera, la differenza della pressione, eccetera. a No, nivel físico sabemos lo que es el viento spirituale. y la presión y todo eso. Se qui inizia il vento, Si ahí inicia el viento, lo vedi, lo senti, lo vas a escuchar y lo vas a ver. perché? ¿Por qué? Per il movimento. Por el movimiento. Il vento dice fa rumore, Porque se dice que el viento hace ruido, in realtà il rumore lo fa gli oggetti che lui incontra. pero en realidad lo que hace ruido es los objetos que él encuentra a su pasar. Dovrebbe essere così per noi figli di Dio. Y debería de ser así para nosotros hijos de Dios. Quando il vento arriva Cuando el viento llega e ci attraversa, y nos traspasa, noi dovremmo fare rumore. deberíamos de hacer rumores, Impersonare il rumore del vento. deberíamos personificar el ruido del viento. Cosa succede? ¿Y qué sucede? Se io ora Si yo ahora prendo lo Spirito Santo tomo el Espíritu Santo e inizio a muovermi in un certo modo, y comienzo a moverme en una cierta manera, lui manifesterà comunque delle cose. Él va a manifestar de todos modos algunas cosas. Perché Dio è fedele a se stesso. Porque Dios es fiel a sí mismo. E noi abbiamo una percentuale di autorità che Dio ci dà di usare ciò che Lui ci dà. Y nosotros tenemos un porcentaje de autoridad para usarla en las cosas que Él nos da. Va bene? Y eso está bien, Il Padre ce lo concede. porque el Padre nos lo permite. Io ora posso Yo ahora puedo ringraziare lo Spirito Santo agradecer al Espíritu Santo e con Lui dire: ok, Spirito Santo, comincio a muovermi in conformità della parola scritta. y con Él decirle, ok, Espíritu Santo, ahora me voy a mover conforme a la palabra escrita. Poiché sta scritto, Porque está escrito. imporranno le mani ai malati e questi saranno guariti. Entonces tú impones las manos a los enfermos y serán sanados. Quindi ora io chiedo allo Spirito Santo Entonces yo le pido al Espíritu Santo e Lui, poiché è fedele y Él, como es fiel alla sua parola, a su palabra, comincia a guarire comienza a sanar nel nome di Gesù, en el nombre de Jesús, mediante la sua potenza ovviamente. obviamente mediante su poder. Perché? ¿Por qué? Perché Dio è la verità. Porque Dios es la verdad. Imporranno le mani ai malati, Que cuando tú impones las manos a los enfermos, e questi saranno guariti. estos van a estar sanados. Bene. Io lo posso fare ogni volta perché è un'autorità che Dio mi ha dato e delegata Y da yo lo Lui. puedo hacer todas las veces porque es una autoridad delegada de parte de Dios. Cioè io vi sto spiegando una cosa specifica, O sea, yo ahora le estoy explicando una cosa a ustedes específica, perché la parola testimonia di essa porque la palabra es testimonio de sí misma e io credo alla sua parola. y yo creo a su palabra. Amen? Ma una cosa diversa, perché io posso prendere quella forma e stabilirla Porque yo puedo tomar esa forma y establecerla come una regola religiosa, anche se si parla del soprannaturale dello como Spirito una Santo. regla religiosa, aunque estemos hablando del sobrenatural de Dios. I segni di Marco, Evangelo di Marco, i 5 segni, Y las 5 señales del Evangelio de Marco sta scritto: está escrito. imporranno le mani ai malati e questi guariranno. Nel mio nome imporranno le mani ai malati ed essi guariranno. En mi nombre pondrán las Amen. manos sobre los enfermos Amen. y sanarán. Questi sono i segni che Amen. accompagneranno. Estos son los señales que los van a distinguir. Poi arriva Paolo, dopo anni, Luego llega Pablo, después de muchos años, e i grembiuli, gli asciugatoi che erano stati al contatto col corpo di Paolo,
y los delantales que estuvieron a contacto con el cuerpo de Pablo, venivano posti sui malati e sugli indemoniati e questi venivano guariti. y estas ropas venían puestas sobre los enfermos y venían sanados. Noi crediamo alla guarigione, fratello, Nosotros creemos en la sanidad. in accordo con la scrittura di che Gesù ha detto Gesù, è lui, En acuerdo con las escrituras que Jesús mismo dijo, ha detto lui, porque lo dijo él, imporranno le mani ai malati que van a imponer las manos sobre los enfermos e questi saranno guariti. y estos van a ser sanados. Io ho visto l'apostolo Lippi Yo vi el apóstol Lippi ieri ayer che ha guarito que sanó nel nome di Gesù, ovviamente. en el perché nombre de Jesús, obviamente. l'apostolo Lippi non guarisce nemmeno se stesso. El apóstol Lippi ni siquiera a sí mismo se sana. Ha guarito Sanó quella sorella. la hermana. Molti di voi non l'hanno visto perché io ero nel turbine, ma molti di voi erano nel Muchos turbine de ieri. ustedes no se dieron cuenta, yo tampoco, porque estaba en el remolino de la administración. E lo Spirito Santo nel turbine mi ha detto: Y el Espíritu Santo, mientras yo estaba en ese remolino, me dijo: bacia questa persona. Questo vuol dire ogni volta imparare. esto quiere decir que cada vez hay que aprender. Significa ogni volta seguire lo Spirito Santo. Significa que cada vez hay que seguir el Espíritu Santo. Cioè significa mettere in crisi noi stessi. Significa que tenemos que entrar en una crisis con nosotros mismos. Ovviamente non lo dico questo, Y obviamente yo no digo esto, ma anche ieri a un certo punto pero también ayer a un cierto momento la mia mente diceva, mi mente me decía, ve lo dico per insegnarci qualcosa. yo lo digo para que aprendamos algo. La mente, anche il diavolo, ma anche la mente, perché è sempre il diavolo, non La è vero, è mente. sempre il diavolo, siamo noi anche. La mente y también el diablo, pero siempre decimos el diablo, el diablo, el diablo. No, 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 es la mente. Però a un certo punto io dicevo, Y a un cierto momento yo decía, è stato pochi secondi, porque eso duró algunos segundos. ma che stai facendo, Lorenzo? Lorenzo, ¿qué estás haciendo? Cosa significa? ¿Y qué significa? Questo non vale per gli apostoli, Y esto no vale para los apóstoles, solo per gli apostoli, solo para los apóstoles. vale per la Chiesa. Esto vale para toda la iglesia. Perché delle volte Porque algunas veces sembra tutto meno che ordine. parece de todo menos que orden. Vedete la religione? Eso es religión. È stato messo una cosa specifica. Pasó algo específico. Il culto deve essere fatto con ordine, El culto tiene que ser hecho con orden, perché sta scritto. porque está escrito. Cosa vuol dire lo Spirito Santo attraverso Paolo? ¿Y qué quiso decir el Espíritu Santo a través de Pablo? Che il culto deve essere fatto con ordine Que el culto tiene que ser hecho con orden. significa Esto significa che deve essere fatto que tiene que ser nell'ordine hecho con el orden che il Padre ha stabilito quel giorno. que el Padre ha establecido para ese día. Cosa significa? ¿Y qué significa? Significa tutto per noi. Significa todo para nosotros. Perché io posso riprodurre esattamente cose che ho fatto ieri con lo Spirito Santo. Porque yo puedo reproducir cosas que yo hice ayer exactamente igual con Perché el Espíritu Santo. Dio è fedele. Porque Dios es fiel. Perché lo Spirito Santo è un gentiluomo. Porque el Espíritu Santo es un hombre gentil. Se lo inviti, lui viene. Si tú lo invitas, Él va a venir. Sarebbe interessante fare pratica anche sui doni soprannaturali dello Spirito Santo. Sería interesante hacer práctica con los dones sobrenaturales del Espíritu. Come i vari doni delle lingue, bellissimo. Como el don de las varias lenguas. Ma ci vuole convegni solo per quello. ve lo Pero posso habría que hacer garantire. una conferencia solo para eso. Una settimana non basta, ovviamente. Una semana no va a bastar. Ma che cosa è importante riflettere? Y que es importante que reflexionemos. Noi, appunto, come poi ieri sera ci ha ricordato anche Angelica, Y como anoche mismo nos recordó Angélica, è il tempo la Chiesa dove entrerà nella nuvola prima del rapimento. es el tiempo en que la iglesia tiene que entrar en la nube antes del rapto. Significa
significa Gesù verrà sulle nubi a prendere la sposa. que Jesús va a venir sobre la nube a buscar a la esposa. E quindi la sposa deve salire. Pero la esposa tiene que alzarse. Ma prima che accada questo, Pero primero que suceda esto, la nuvola scende. la nube va a bajar. Scende e sale, Y scende va a e bajar y va a sale, subir, y va a scende e bajar y va a sale, subir, scende e y va a sale, bajar y va a scende subir, e sale, baja y scende e sube, sale. baja y sube. Ogni volta Y cada vez con Gesù con Jesús è una cosa nuova. es algo nuevo. E noi lo diciamo, Y nosotros lo decimos, ma guardate, fra il dire pero entre el decir e il fare y el hacer c'è di mezzo está en el medio il mare, el mar, che è da dividere se vogliamo passare all'altra que hay que parte. dividir si queremos pasar del otro lado. La Chiesa ha un passaggio storico a questo punto. La iglesia tiene un pasaje, un proceso Storico. histórico A questo punto, a este punto, perché nuovamente deve passare il Giordano. porque tiene que otra vez atravesar el Jordán. Andiamo alla parola. Vamos a la palabra. Ageo 2, versetto dal 6 al 9, uno dei primi passi che 25-26 anni, ora stavo cercando prima i fogli ma non li ho portati, ne ho portati tanti altri, ma quello non l'ho portato perché era interessante anche rileggere la parola profetica. Ma la parola profetica più certa che abbiamo è la Bibbia. La palabra profética más exacta que tenemos es la Profeta Biblia. Ageo, El eccolo, profeta Ageo è stato uno dei primi passaggi che lo Spirito Santo mi ha dato negli anni 90, fine fue anni uno 90. de los primeros pasajes que me dio el Espíritu Santo en los años 90. Sul monte dell'incontro sopra Firenze a 500 metri di altezza. Yo estaba a 500 metros de altura en el monte del encuentro en Florencia. Si chiama proprio così, monte dell'incontro, c'è Se un llama- santuario Es un dell'incontro. santuario, se llama a sí mismo el santuario del encuentro. E lì veramente è stato un tempo anche speciale per degli anni, dove ci siamo incontrati lì con lo Spirito Santo. Y fue un tiempo muy especial en esos años de encuentro con el Espíritu Santo. Amen? Amén. Leggiamo Ageo, capitolo 2, versetto dal 6 al 9. Los versículos son del 6 al 9. Ageo capítulo 2. Poiché così dice l'Eterno degli eserciti. Porque así dice Jehová de los ejércitos. Ancora una volta, De aquí a poco tra poco, io farò tremare i cieli e la terra, yo haré temblar los cielos y la tierra, il mare e la terra asciutta. el mar y la tierra seca. Farò tremare tutte le nazioni Y haré temblar todas las naciones. e il desiderio di tutte le nazioni verrà. Y vendrá el deseado de todas las naciones. E io riempirò questo tempio di gloria, dice l'Eterno degli Y eserciti. llenaré de gloria esta casa, dice Jehová de los ejércitos. Mio è l'argento e mio è l'oro, dice l'Eterno degli eserciti. Mía es la plata y mío es el oro, dice Jehová de los ejércitos. La gloria di quest'ultimo tempio La gloria postrera de esta casa sarà più grande di quella del precedente, dice será l'Eterno mayor degli que la eserciti. primera, ha dicho Jehová de los ejércitos. E in questo luogo io darò la pace, dice l'Eterno degli eserciti. Y daré paz en este lugar, dice Jehová de los ejércitos. Amen. Amén. Il profeta Ageo profetizza per lo Spirito Santo la venuta di un nuovo tempio. El profeta Ageo, a través del Espíritu Santo, La prima applicazione. profetiza la llegada de un nuevo templo. Es la primera aplicación. La prima applicazione di questa parola profetica Y la primera aplicación de esta palabra profética è riferita al Tempio di Salomone, il primo Tempio, e al secondo Tempio che è la Chiesa. se refiere al templo que construyó Salomón, que es el primer templo, y el segundo templo, que es la iglesia. La gloria di quest'ultimo Tempio sarà più grande di quella del precedente. Y la gloria de este tiempo será mayor que la del precedente. Perché più grande? ¿Y por qué será más grande? Perché la gloria dell'ultimo Tempio è più grande di quella del precedente?
¿Por qué la gloria del primer templo será mayor que la primera? Guardate, una prima applicazione è proprio questa. Y una primera aplicación es esta. Il Tempio di Salomone fu costruito da Salomone sotto indicazione, ovviamente da parte poi del padre di Davide, e fu costruito secondo ciò che Dio aveva rivelato al suo servo. El templo de Salomón fue construido por Salomón según lo que le decía su padre David, pero también Amén. en lo que había sido establecido E para aveva esto. un tipo di gloria. Y tenía un tipo de Il gloria. Tempio di Salomone era glorioso Y el templo de Salomón era glorioso perché stava porque estaba manifestando un Ma- qualcosa che prima ancora non era stato. manifestando algo que todavía no había sido manifestado anteriormente. Ma Pero pur quanto glorioso, aunque fuera tan glorioso, era costruito da mano d'uomo, era construido por mano de hombre, sotto indicazioni del creatore, bajo la indicación del Creador, dell'architetto degli architetti, que es el arquitecto de los arquitectos, ma fu costruito da mano d'uomo. pero también fue construido por manos de hombre. Ma il secondo Pero el segundo non è costruito da mano d'uomo, no está construido por manos de hombre, ma è costruito dalla mano di Dio. sino que fue construido por la mano de Dios. Tu sei il tempio costruito dalla mano di Dio. Tú eres el templo construido por la mano de Dios. Vabbè, qui parte tutte le battute, ci guardiamo allo specchio, ma sinceramente gli è venuto un po' male questo. Aparte que nos vemos en el espejo y a veces nos sentimos mal. Questo naso, questa... La nariz, Ma perché ci siamo sciupati nel percorso? porque nos hemos deteriorado en el camino. Perché Adamo ed Eva erano bellissimi. Porque Adán y Eva eran bellísimos. Ora qualcuno di noi l'ha conosciuti personalmente, mi Algunos sembra. de nosotros la han conocido personalmente. Ora chissà, qualcuno pensa a quali rivelazioni siano successe. A parte i giochi. Quindi c'è la Entonces, gloria di un tempio Está la gloria de un templo e la gloria del tempio successivo. y la gloria del templo sucesivo. Quindi Entonces, gli uomini los hombres sarebbero diventati il tempio di Dio. se convertirían en el templo de Dios. Io e te siamo il tempio di Dio. Tú y yo somos el templo de Dios. C'è dei templi più grandi, Hay templos más grandes, dei templi più piccoli, hay templos más ma pequeños, siamo gloria di Dio. pero somos gloria de Dios. Dei templi più alti, Hay templos que son más altos dei templi più bassi. y templos más bajitos. E dice, ma quel tempio lì ha fatto anche la torre, va bene. Dicen, ese templo también se convirtió en torre. Bueno, Bene, bien, ci vede meglio, va a ver mejor. perché più tu sali, Porque más tú subes più si allarga l'orizzonte, y más se va ricorda. a ensanchar el horizonte. E dice, allora il piccolo, vero Anna? Y entonces los que son pequeñitos, Ma il Signore ha costruito la scala. pero el Señor construyó una escalera. Dette le battute ora. Bueno, aparte la broma, Quindi la gloria del secondo tempio è La- più grande della gloria del precedente. la gloria postrera de esta casa será mayor que la primera. Non dice migliore, No dice mejor, dice più grande. dice mayor. Ora andiamo in quest'altra applicazione profetica. Entonces vamos ahora a ver esta aplicación profética, otra. C'è il Tempio di Salomone Está el templo de Salomón e c'è un altro tempio ora da 2000 anni, y hace 2000 años hay otro templo, è la Chiesa, que es la iglesia. è la Chiesa. Es la iglesia. È un tempio vivo, in movimento, Es un templo vivo, en movimiento, perché è fatto da pietre viventi. porque está hecho con piedras viventes. Quindi è più grande del tempio precedente, Entonces es más grande que el templo precedente, perché per quanto glorioso il tempio di Salomone, porque
por más glorioso que haya sido el templo de Salomón, ma era limitato al luogo dove era stabilito. pero estaba limitado al lugar donde fue establecido. Ma la gloria dell'ultimo tempio è più grande, Pero la gloria del último tiempo es más grande. perché il tempio di Dio si sta allargando su tutta la terra. Porque el templo de Dios se está ensanchando en toda la tierra. Non è migliore, No es mejor. perché Dio non fa cose migliori e cose peggiori. Porque Dios no hace cosas mejores y cosas peores. Dio fa cose gloriose. Porque Dios hace cosas gloriosas. Quindi era glorioso il tempio di Salomone Y el templo de Salomón era glorioso. ed è gloriosa la chiesa. Y era gloriosa la iglesia. Ma l'ultima chiesa, Però la l'ultimo tempio El último templo è più grande del precedente. es más grande del precedente. La gloria dell'ultimo tempio Y la gloria del último templo è più grande del precedente será mayor que la del precedente. perché si manifesta in ogni luogo dove il tempio vive. Porque se manifiesta en todo lugar donde el templo E vive. torniamo alla nuvola. Y volvemos a la nube. Cosa succedeva alla nuvola? ¿Qué sucedía? La Si nube manifestò nel tempio di Salomone. se manifestaba en el templo de Salomón. L'occupazione della chiesa, Y la ocupación de la iglesia, ora concedetemi questo, non vi scandalizzate, me vero? concedan esto, pero no se escandalicen. La occupazione della La chiesa, ocupación de la iglesia, subito si risponde, y ya de una vez se va a responder, quella di evangelizzare. es la de evangelizar. Perché ha detto Porque dijo, andate in tutto il mondo, eccetera, vayan a eccetera. todo el mundo, etcétera, etcétera. Lo Spirito Santo un po' di anni fa mi disse, Y el Espíritu Santo me dijo hace algunos años, guarda Pentecoste, guarda Pentecoste. observa la Pentecostés. Era necessaria? Era necesaria. Sì, Signore, Sí, señores. perché dovevamo essere rivestiti di potenza Porque necesitábamos estar relleno de tu poder per andare. para poder ir. Sì, Sí, bravo Lorenzo, hai muy imparato. bien, Lorenzo. Hai imparato. Aprendiste. Ma questo è uno scopo, Pero esto es un objetivo. non è lo scopo totale. No es el objetivo principal. Cosa è successo a Pentecoste? ¿Y qué pasó a Pentecostés? Prima ancora del primo messaggio dell'evangelizzazione. Antes del primer mensaje de evangelización. Cosa è successo alla Pentecoste? ¿Qué pasó a Pentecostés? Il Tempio, El templo, ogni cuore, mi corazón, è stato riempito que ha dello sido Spirito Santo. rellenado por el Espíritu Santo. Lo Spirito di Dio non li ha solo battezzati, Y el Espíritu Santo, el Espíritu de Dios no solo los bautizó, ma Lui ha preso il controllo della loro vita. Ha detto, Él- ora arrivo y io Él tomó- e faccio io perché io sono il Signore della Chiesa. Él tomó el control de ellos y de la iglesia, porque Él es el Señor de la iglesia. Or il Signore è lo Spirito. Oh, el Señor es Espíritu. E dov'è lo Spirito del Signore, lì vi è libertà. Y donde está el Espíritu del Señor, ahí hay libertad. Quindi prima del primo messaggio evangelistico attraverso l'Apostolo Pietro, Entonces, antes del primer mensaje evangelístico del apóstol Pedro, la prima manifestazione è stata il vento e la gloria del Signore che ha riempito il cuore, ogni singolo mattone del nuovo Tempio. la primera manifestación fue llegar con su gloria y con su fuego y llenar el templo. Cosa diciamo a questo punto? ¿Y qué decimos a este Che punto? noi discepoli, Que nosotros los discípulos, prima di ogni cosa, antes de cualquier cosa, prima di ogni azione del Tempio, antes de cualquier acción en el templo, prima di ogni servizio del Tempio, antes de cualquier servicio en el templo, prima di ogni chiamata del Tempio, antes de cualquier llamada en el templo, noi bisogna arrivare al punto di essere ripieni della gloria di Dio. nosotros tenemos que estar en el punto de estar rellenos de la gloria de Dios. Perché la gloria dell'ultimo Tempio
tempio Porque è la- più grande del precedente. Porque la gloria del último templo será mayor que la del precedente. Chi ha radunato tutte le persone a Gerusalemme? ¿Quién fue que reunió todas las personas en Jerusalén? Chi è stato? ¿Quién fue? Dice, hanno fatto l'annuncio, i trattati, hanno detto, guardate, allora domattina alle 9 venite, c'è un bel Se riunione. pensará que había un anuncio de propaganda. Era la gloria del Signore. No, era la gloria del Il Señor. suono di come di un forte vento. El sonido de un fuerte viento. Quella gloria ha riempito quel luogo che era nascosto Y fino a quel esa momento. gloria llenó ese templo, llenó ese lugar. E la cosa interessante Y la cosa más è interesante, che questi 120 para estos 120 que estaban non ahí, sono rimasti chiusi nell'alto solaio. que ellos no se quedaron ahí encerrados en la alto aposento. Erano fuori controllo, erano imborracciati. Ellos estaban fuera de control, ubriaki, Erano ripieni. estaban rellenos. Non erano solo battezzati. Ellos no estaban solo Lo bautizados. Spirito Santo era in controllo. Y el Espíritu Santo estaba en control. Come ieri a un certo punto era in controllo lui, non più io. Así como él estaba a un cierto punto en control, él, no yo. Sta scritto. Eso pasó ayer. Lo Está spirito dei escrito. profeti è sottoposto ai profeti. El espíritu de los profetas está sobre los profetas. Ascolta, Escucha. lì, prima dell'evangelizzazione di fuoco, Primero de la evangelización de fuego c'era la manifestazione del nuovo tempio. estuvo la manifestación del nuevo templo. La gloria manifestata La gloria manifestada. che ha radunato tutti quelli anche che non ci pensavano. Y esa fue la que reunió a todos, hasta los inimaginables. C'era il ricordo, c'era il ricordo, Estaba el recuerdo. stava il recuerdo del Tempio di Salomone perché era tramandata la cosa, Estaba el recuerdo del templo de Salomón porque fue algo que se heredó. che la nuvola della gloria si posò, Que la nube de la gloria se posó sobre ese riempì templo il Tempio. y llenó el templo. Quindi Gerusalemme, tutti vanno lì intorno in questa via che dice ma cosa succede? Y en Jerusalén todos estaban yendo hacia ese lugar preguntándose qué está pasando. Arrivano lì, Y llegaron ahí, un bellissimo culto a Gesù, un hermoso culto a Jesús, ordinato, ordinatísimo, decoro, un servizio d'ordine, un servicio de Perfecto. orden perfecto. l'amplificazione anche, También el servicio de amplificación, tutti i monitori, todos los monitores. ma guarda bello, una presenza, l'amore del Signore. Pero miren qué linda la presencia, el amor del Señor. Un spettacolo impietoso, Un espectáculo impetuoso, una follia. una locura. E noi alle 9 della mattina si corre perché si sente questo Y nosotros questo a las suono. 9 de la mañana corremos porque sentimos ese sonido. Sta succedendo qualcos'altro. Está Mamma pasando mia. algo más. Ora che c'è? Quello le è andato via 40 giorni Y- fa, finito, pace, ¿Y tranquillità. ahora Ora qué che c'è? pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ese se había ido hace 40 días. ¿Qué pasó? Perché parlano un po' fiorentini a Gerusalemme 2000 Porque en anni fa. Jerusalén hablaban como los florentinos. Noi veniamo da lì, Oi che c'è, dicono a Gerusalemme. ¿Qué pasó? Vanno lì Y van ahí e sono tutti per le terre, y estaban toditos a suelo, sotto la gloria dell'ultimo tempio. bajo la gloria del último templo. Sotto la gloria dell'ultimo tempio. Bajo la gloria del último templo. Come c'era stata una gloria precedente manifestata, c'è una nuova gloria Así dell'ultimo como tempio. hubo una gloria precedente manifestada, había una nueva gloria manifestándose. Pazzi. Todos locos. Al punto che Al punto que il padre buono, perché no buono, lui è buono, il padre giusto, el Padre, que es bueno pero justo, permette permite che gli 11 si che- alzano. que los 11 se levanten. Cioè non si sono alzati nell'alto solaio, fratelli e Ellos sorelle. no se levantaron en el alto aposento. Cosa succede? ¿Y qué pasó?
Loro erano già fuori dall'alto solaio. Ellos estaban ya fuera del alto Erano aposento. già fuori dal luogo nascosto. Ellos estaban ya fuera de ese lugar Perché escondido. la gloria di Dio si stava manifestando dovunque. Porque la gloria de Dios se estaba ya manifestando en todos los lugares. E quella situazione Y en esa situación ha detto: dijo, la vostra sapienza vuestra sabiduría è follia davanti alla mia pazzia, dice il Signore. locura delante de mi locura. E noi diciamo: è vero, ha visto, non avevano capito. Y nosotros decimos, no, es verdad, no habían comprendido. Ma siamo sicuri che io e te si capirà tutto dell'ultima manifestazione, dell'ultima gloria? Pero estamos seguros que tú y yo vamos a comprender la última manifestación de la última gloria. Stiamo attenti, fratelli e sorelle. Tengamos cuidado, hermanos y hermanas. Stiamo umili. Seamos humildes. Cerchiamo il Signore. Busquemos del Señor. E secondo voi è scontato che io, Lorenzo Lippi, possa riconoscere il prossimo movimento del ¿Y vento? ustedes creen que se puede dar por sobreentendido que yo, Lorenzo Lippi, pueda comprender el último movimiento del último templo? Può essere scontato che io oggi o domani mi faccia portare e diventare vento come è successo ieri mattina? No. ¿Y se puede dar por sobreentendido que yo logre entrar y convertirme en viento como ayer? Perché chi è in piedi stia attento a non cadere. Porque quien está de pie, que tenga cuidado a no caerse. Allora, ora andiamo ancora in più in specifico Vamos a ir a algo más específico della parola di Ageo. de la palabra de Ageo. E dice: Y dice, la gloria di quest'ultimo tempio la gloria postrera de esta casa sarà più grande di quella del precedente. será mayor que la primera. Allora abbiamo scoperto: Entonces descubrimos primo tempio, el primer templo, secondo tempio, segundo templo, il tempio dell'uomo, el templo del hombre, il tempio di Dio, l'uomo, el templo de Dios hecho por el hombre il tempio di Dio, la Chiesa. y el templo de Dios, la iglesia. Altra cosa, Otra cosa, la gloria dell'ultimo tempio la gloria del último templo sarà più grande di quella del precedente. será mayor que el del precedente. Cosa significa? ¿Qué significa? Non migliore, lo ripetiamo, Y volvemos y decimos que no mejor, ma più grande. sino mayor. E che cosa significa? ¿Y qué significa? Che quella gloria che si è manifestata 2000 anni fa a Gerusalemme Que esa gloria que se manifestó hace 2000 años en Jerusalén è la stessa gloria che chiuderà il cerchio dell'ultima chiesa. es la misma gloria que va a cerrar el círculo de la última iglesia. Però, Pero, cosa significa più grande? ¿qué significa más grande? Ovviamente, Obviamente, quella chiesa, la gloria dell'ultimo tempio che si è manifestata a Gerusalemme, esa iglesia donde la gloria de Dios del último templo se manifestó en era Jerusalén ancora circoscritta a Gerusalemme. estaba todavía circunscrita a Jerusalén. Dopo 2000 anni, Y luego de 2000 años, dove si manifesta la gloria dell'ultimo tempio? ¿dónde se va a manifestar la gloria del último Su templo? tutto il mondo. En todo el mundo. Prima che venga il giorno del Signore. Primero que venga el día del Señor. Questa è la prima applicazione. Esa es la primera aplicación. Però poi c'è un'altra. Pero hay otra. Lo Spirito Santo El Espíritu Santo negli ultimi giorni, en los últimos días, nell'ultimo tempio, en el último templo, manifesterà delle cose va a manifestar cosas che non le ha manifestate nel primo que tempio. no ha manifestado en el primer templo. Significa nella prima chiesa. Eso significa en la primera iglesia. Cioè è una cosa esponenziale. O sea, es algo exponencial. Perché cosa abbiamo detto nelle puntate precedenti queste mattine? ¿Qué dijimos en las otras mañanas que estábamos aquí? Che lo Spirito Santo sta progredendo in una insegnanza, in un insegnamento alla Chiesa nel corso dei 2000 anni. Que el Espíritu Santo está haciendo una progresión en sus enseñanzas. Amen.
en este tiempo. Cioè ciò che non O ha sea, insegnato a Pentecoste lo lo- insegnerà all'ultimo tempo. Lo que no enseñó a Pentecostés lo va a enseñar al último templo. Questo ci mette in gioco il nostro orgoglio e la nostra umiltà sempre. Esto nos va a poner en juego nuestro orgullo y nuestra humildad siempre, Come succede nell'amministrazione dell'unzione. como sucede en la administración de la unción. Quando lo Spirito Santo è il Signore, Cuando el Espíritu Santo es el Señor, cioè Lui comanda, o sea que Él es el jefe, non è solo lo Spirito Santo l'untore con la sua unzione e i suoi doni che io posso usare come voglio. no es que yo pueda usar los dones como yo quiera, con su unción y como Él decide. Certo, io posso perché per dare gloria a Gesù, nel nome di Gesù. Claro, yo puedo hacerlo cuando yo oro en el nombre de Jesús. Ma il fatto di essere usato o di usare lo Spirito Santo Pero el hecho de ser usado o de usar el Espíritu Santo è una cosa diversa dal seguire lo Spirito Santo. es algo muy diferente del seguir el Espíritu Santo. La ultima chiesa, mi disse lo Spirito Santo, La última iglesia me dijo el Espíritu che Santo, poi lo scrissi in questo libro pubblicato nel 2000, spero di ristamparlo, que yo lo escribí en este libro publicado en el año 2000. mi disse la chiesa Me dijo la iglesia deve tornare a fare dello Spirito Santo debe il Signore. regresar a poner el Espíritu Santo como el Señor de la iglesia. Perché molta parte della mia chiesa, mi disse il Porque Signore, mucha parte de mi iglesia, me dijo el Señor, usa quello che io gli ho dato, usa aquello que yo le di, ma non lo segue. pero no lo sigue. Aleluya. Non è sbagliato usarlo, sono doni. Se non No, usi i no. doni, che cosa devi usare? No es equivocado usarlo porque son dones, Ma è usare i doni pero usar el don non vuol dire seguire il donatore. no quiere seguir que estás siguiendo al donador. Cosa significa? ¿Qué significa? Non siamo blasfemi, No somos bestemiadores, ma arriviamo solo fino a un certo punto. sino que llegamos hasta un cierto punto. Dio invece dice Y Dios, al contrario, dice, diventa vento. conviértete en viento. Allora io posso usare il vento Entonces yo puedo usar el viento o posso diventare vento. o puedo convertirme en viento. Sono due step diversi. Son dos pasos diferentes. Il primo, El primero si mette Dio nel nostro culto. quiere decir que Dios entra en nuestro culto. Il secondo, El segundo, siamo noi un culto vivente a Lui. somos nosotros un culto viviente para Él. Amen. Quindi Entonces, la gloria dell'ultimo tempio la gloria del último templo è l'ultima chiesa. es la última iglesia. Molti chiedono, Y muchos preguntan, noi chiediamo nosotros preguntamos, la manifestazione della gloria di Dio. la manifestación de la gloria de Dios. Facciamo bene. Hacemos bien, Relax. relájate. Ma tu sai veramente cosa stai chiedendo? Pero tú sabes de verdad que tú estás preguntando, pidiendo. È bello, Signore, per noi stare qua. Es bello, Señor, estar aquí contigo. Facciamo 3 tende. Vamos a hacer 2 tiendas. Allora, se dicevano, Y ya se decía, una per Pietro, una para Pedro, una per Giacomo una para Santiago e una per Giovanni, y una para Juan. se volevano fare le 3 tende loro per riposarsi, Si ellos querían hacer 3 tiendas para reposar, siamo uomini. somos hombres. Ma il problema era che facciamo 3 tende, una per te, una per Pero el Mosè e una problema per es Elia. que hacemos 3, una para Moisés, una para ti y otra para Elías. Scendiamo giù, va. Vamos, bajemos, vamos, Andiamo. vamos. Noi pensiamo Nosotros pensamos alla manifestazione della gloria di Dio a la manifestación de la gloria de Dios dentro la nostra cornice, dentro de nuestro marco, de nuestro esquema, dentro il nostro schema. dentro de nuestro In esquema. realtà Gesù, siccome è così buono, vero? Y en realidad Jesús, como es tan Misericordia. bueno y misericordioso, Cosa fa? Dice va bene, mandiamogli hace? un po' di pioggia dentro le loro cornici, le loro voy a mandar un immagini. poquito de lluvia dentro de sus esquemas. Centro cristiano, ministero Rua, mandiamo un po' di pioggia. Vamos a mandar un poco de lluvia en las varias denominaciones.
mandiamogliela nella loro religione perché io sono buono e la mia Vamos a benignità dura in mandársela eterno. en la religión de ellos porque yo soy bueno. Ma noi sappiamo veramente cosa succede quando si manifesta la gloria? Pero sabemos de verdad qué sucede cuando se manifiesta la gloria. Ogni manifestazione di Dio è Cada gloria sua. manifestación de Dios es gloria de Él. Tutto ciò che lo Spirito Santo ha fatto ieri, Y todo mattina, aquello que hizo el Espíritu pomeriggio, Santo ayer en la mañana, sera, en la tarde, en la noche, tutto quello che viene da Dio è gloria sua. todo lo que viene de Dios es gloria de Él. Ma quando si manifesta Pero cuando se manifiesta la gloria di Dio, la gloria de Dios, tutto quello che noi giochiamo con Lui va bene, todo come piccoli aquello fanciulli que va nosotros bene, como niños pequeños jugamos con Él, finisce. termina. Come il servizio sacro nel Tempio a Salomone. Quando è arrivata Como la gloria, en el servicio sagrado en el templo de Salomón. non potevano stare in piedi. No podían estar de pie delante de la gloria. Esattamente come a Pentecoste. Exactamente como en la Pentecostés. Non poterono stare in piedi. No podían estar de pie. Quindi Pietro Entonces Pedro e gli altri y los otros potevano avere solo la grazia di alzarsi in piedi. Cosa vuol dire questo? ¿Y qué quiere decir esto? Anzi, Pietro ha dovuto no, era nell'unzione. Y Pedro Quindi, en la unción tuvo, imborracciato com'era, ubriaco como estaba, si è alzato in piedi e ha detto: quello che vedete. y él se levantó y dijo, esto que están viendo, No, però io non lo so, avrei voluto essere nei panni di Pietro, yo, perché a quella riunione era già iniziato il mormorio. que menos mal que yo no estaba en la reunión ahí con Pedro, porque hubiera ya comenzado los chismes. Questi 120 erano tutti in terra, Los 120 estaban en el suelo parlavano in altre lingue, y hablaban otras lenguas. segno delle lingue Y las señales de las lenguas e altre cose, profetizzavano, y otras cosas que se annunciavano profetizaban le grandi cose di Dio, y anunciaban las grandes cosas de Dios. ma non erano su un pulpito Pero ellos no estaban en un púlpito con il vestito di Armani, con el cravatina vestido giusta. de Marc Armani. Reinhard Bonke dice, pastore, evangelista, dice, ma tutto questo saltare, questo sul palco, queste grida, non è dignitoso. E lui, parola di sapienza, rispose, la dignità non è uno dei frutti dello Spirito Santo. A noi la confusione della nostra faccia, ma a Gesù la gloria. Ora, noi possiamo sorridere di Nosotros tante podemos cose, sonreír en estas cosas, ma ritorno al punto. pero voy a volver al punto. Molti, ascoltate, molti non comprenderanno l'ultima gloria. Muchos no van a comprender la última gloria. Non è gufarla, non è gufare la cosa, non è dire una No cosa es bromear, negativa, no es bromear con esta cosa. ma esattamente come è successo in Israele alla prima venuta di Gesù, Pero exactamente como pasó en cioè Israel alla venuta di Gesù, a la llegada de Jesús, molti non l'hanno riconosciuto per lo muchos Spirito, no lo reconocieron por el Espíritu, non capivano. no comprendían. Altri sì, Otros sí, ma la stessa cosa è successa alla venuta dello Spirito Santo a pero lo Pentecoste. mismo pasó a la llegada del Espíritu Santo. Molti lo hanno riconosciuto, hanno creduto. Muchos poi. lo reconocieron. A Pentecoste i primi 3.000, Durante la Pentecostés, los primeros 3,000, ma quella mattina molti tornarono indietro. pero también en esa misma mañana muchos se devolvieron. E purtroppo, ascoltate, Y lamentablemente, escuchen, erano popolo di Dio. eran el pueblo de Dios. Questo ha un significato, un avvertimento per noi. Esto tiene un significado, es una advertencia. Perché per ogni movimento nuovo di Dio, Porque para cada movimiento nuevo de Dios, alcuni non crederanno. algunos no van a creer. Purtroppo, metto il purtroppo, Lamentablemente, y digo ma è lamentablemente, così. pero es así. Ma non è gli altri,
pero no se habla de los otros. Bisogna essere noi pronti. Somos nosotros que tenemos que estar Se listos. noi personalmente non impariamo, capite, a salire in cielo e a scendere, Si salire e nosotros scendere, personalmente salire e no scendere. aprendemos a subir y bajar del cielo, subir y bajar, subir y bajar. Ora c'è una parola che mi sono scritto qualche giorno fa, bellissima. Y una palabra que me dijo el Espíritu Santo hace unos días, Un adoratore in spirito e verità, un adorador en espíritu y verdad, ogni volta che va in cielo, cada vez que va al cielo, porterà un pezzo di cielo giù sulla terra. va a traer un pedazo de cielo sobre la tierra. Ma Pero devi andare ogni volta. Él tiene que ir cada vez. Ora c'è una predicazione, ma non so se la porterò domattina a conclusione, vediamo. Y tengo una predicación sobre eso. Vamos a ver si la traigo mañana. Il risveglio, El avivamiento, risvegliati tu che dormi, despiértate o tú que duermes. avviene una volta Va a suceder una vez. che inizia Y una vez que inicia nella vita di ognuno, en la vida de cada uno, ma poi ogni giorno devi avere il risveglio. pero después cada día tienes que haber un despertar. Il fatto che io oggi mi risveglio, Y el hecho de que yo hoy me desperté, io stamattina ho messo la sveglia, yo esta mañana puse el despertador, el mi reloj, sono risvegliato, y yo me desperté, mi sono alzato me levanté e ho iniziato ad affrontare la giornata. y comencé a enfrentar el día. Ma Pero- domattina Mañana por la mañana, non posso basarmi sul risveglio di stamani, yo no puedo basarme sobre el despertar de la mañana de hoy. perché se io oggi mi sono risvegliato, Porque si hoy yo logré despertarme, domani non posso stare a letto, yo mañana no puedo quedarme en la cama, perché divento infermo. porque me voy a enfermar. Quindi c'è un risveglio di inizio Quiere decir que hay un despertar del inicio e c'è un risveglio di cammino. y hay un despertar que es durante el camino. Quindi anche questo è importante anche quando noi preghiamo, Y esto es importante cuando nosotros oramos. perché tante volte facciamo delle preghiere nella verità, ma più generiche. Porque muchas veces hacemos oraciones que son en la verdad, pero son comunes. Ma insomma questa nazione è addormentata, Ah, pero esa nación está adormecida. Firenze è addormentata, Florencia está durmiendo Perugia y Perugia ha bisogno di risveglio. necesita el avivamiento. Sì, Sí, ma è una mezza parte della verità. pero es una media parte de la verdad. La Chiesa ogni giorno ha bisogno di essere risvegliata. La iglesia cada día tiene que vivir un avivamiento. Esattamente come ogni giorno abbiamo bisogno di risvegliarci dal nostro letto di riposo. Exactamente como nosotros cada día tenemos que despertarnos de nuestra cama donde reposamos. Io anni fa ho scritto un libro, Chi ha orecchi per udire oda. Hace unos C'è años yo ce n'è escribí un copia? libro. C'è lì? Quedan algunas copias. Sì, un momento, grazie. Sono 7 parole profetiche alla Chiesa Son 7 palabras proféticas a la che iglesia negli anni lo Spirito Santo ci ha parlato, ci ha que mostrato. en los años el Espíritu Santo nos ha hablado. La Chiesa addormentata, La iglesia que está durmiendo, grazie Silvana, grazie. La Chiesa che sta dormendo la iglesia que está durmiendo è quella es aquella che il Signore, lo Spirito Santo, l'ha portata su prati d'erba fresca. que el Señor la ha llevado a los prados de hierba fresca. Amen. C'è proprio un capitolo, ora così, tanto per... Dov'è? Mamma mia come ero vecchio. Non immagina, ora tutti sono curiosi ma non ve la faccio vedere. Aspetta, Eccola qua. È il messaggio alla Chiesa addormentata, è la prima Chiesa di queste 7 che lo Es Spirito la Santo ha primera mostrato. iglesia de estas 7. Una Chiesa che lo Spirito Santo l'ha portata a riposare in Lui. Una iglesia donde el Espíritu Santo la llevó a reposar en él. Si sta così bene, Signore, Se está también, Señor, sul tuo prato d'erba fresca. en las praderas de hierba fresca. È vero, Es verdad. è vero.
Es verdad. Alcune persone in mezzo a noi ieri, per esempio, ieri o in questi giorni, hanno in dei momenti sperimentato un nuovo riposo. Algunas personas en estos días han experimentado un nuevo reposar. Dopo un giogo pesante che si è spezzato. Después de un yugo fuerte que ha sido roto. Io credo, non lo so, non Yo so lo le creo. testimonianze, ho visto alcune bellissime, fra l'altro, Vi algunos bravi, bravissimi. testimonios muy hermosos que Ma fueron publicados. qualcuno ha sperimentato riposo, sì o Y no? nel alguien ha Signore? experimentado reposo en estos días. Bene, Bien. a questo il Signore dice risvegliati. Y el Señor te está diciendo, es hora de que te despiertes. Ti sei riposato? Te reposaste, Hai dormito su quest'erba fresca? dormiste sobre esta prado fresco. Risvegliati tu che dormi. Despiértate o tú que duermes. È così col Signore. Es así con el Señor. Anche qui la religione Y también aquí la religión si fa alla chiesa del riposo hace la iglesia del reposo, del Signore. el reposo del Señor. Vero? Pero Vero? Vero. È vero, verdad. riposo del Signore, Sì, certo. verdad. E la gente fuori nel mondo, nella follia, nella fatica della hay vita, mucha trovano gente Gesù, trovano il que riposo. está fuera en el mundo viviendo en la locura, en el estrés. Ma qual è il problema di noi uomini, di Dio? ¿Y cuál es el problema de nosotros los hombres de Dios? Che dalla chiesa del riposo di Gesù Que la iglesia del reposo de Jesús, diventa una casa di riposo. que se convierte en una casa de reposo. È vero? Es verdad. È arrivata ora questa, eh? Esta me está llegando ahora. Diventa una casa, un ricovero per Se- tirare avanti bene, meglio, Se convierte en fino una ad casa andare via da questo mondo. de reposo para estar bien hasta llegar, hasta que nos vayamos de este mundo. Come dice Salomone, Y como decía Salomón, sonnecchiare un po'. dormir un poquito. È vero, sì o Es no? verdad, ¿sí o no? Quindi Entonces, il riposo e la pace dello Spirito Santo, el reposo y la paz del Espíritu Santo, a causa della nostra religione, a causa de nuestra religión, diventa una chiesa comoda su prati d'erba fresca. se convierte en una iglesia que está cómoda sobre las praderas verdes. Comunque, se volete approfondire, ci sono questi 7 temi, questi 7 punti, potete prendere questo libro. E se Che anche quieren questo sta profundizar, finendo le copie, fra l'altro. Pueden ver este libro. Dov'è Silvana? Riportate questa. Grazie Silvana. Grazie Silvana. Quindi il risveglio Entonces, el avivamiento non è solo per gli altri, no es solamente para los demás, per noi. es para nosotros. ma andiamo verso la conclusione. Pero vamos hacia la conclusión. Molti non comprenderanno la gloria dell'ultimo tempo. Muchos no van a comprender La gloria del último dell'ultimo templo. tempio. La gloria del último templo. Molti saranno atterrati, Muchos van a tener miedo. molti crolleranno, Muchos van a caer. ma molti si risveglieranno e si consacreranno a Gesù prima che Lui arrivi. Pero muchos se van a avivar y se van a consagrar a Jesús antes de que Él llegue. Questo era il 1998. Esto yo lo escribí en el 1998. Oggi siamo ancora molto più vicini di quel giorno. Hoy estamos todavía más cerca de ese día. Mi disse lo Spirito Santo. Y el Espíritu Santo dice, Molti stanno ancora a discutere sulle dottrine di contorno. muchos están a discutir sobre las varias doctrinas, Se cadere o non cadere. si caer o no caerse, Se parlare in lingue o non parlare in lingue. si hablar en lenguas o no hablar en lenguas. Ma mi disse, cosa accadrà il giorno della mia nuvola? Y Él dice que va a pasar el día de mi nube, Cosa accadrà il giorno del vapore del fumo? que va a pasar el día del vapor de humo. Bisogna, fratelli e sorelle, cercare la gloria di Dio, non l'uomo di Dio. Necesitamos buscar la gloria de Dios, no el hombre de Dios, Ma bisogna cercare il volto di Dio. sino buscar la cara de Dios. Talvolta anche le chiese stesse cercano la gloria dell'uomo e non di Dio, cercano la gloria della loro Y religione, muchas veces las iglesias están buscando la gloria del hombre y la religión della loro dottrina, y la doctrina, perché noi abbiamo la verità e loro no. porque tenemos la verdad y ellos no. Noi facciamo
una religione con le briciole del pane che cade dalla tavola del regno. Nosotros hacemos una religión con las migajas del pan de la mesa del reino. È vero, ma noi abbiamo bisogno di cercare il re del regno. Y es verdad, pero nosotros tenemos que buscar el rey del Quando reino. noi entriamo in Dio, Cuando nosotros entramos en Dios, perché possiamo entrare in Dio, porque podemos entrar en Dios, quando entriamo in quella gloria, y cuando entramos en esa gloria, sarà il tutto. vas a saber todo. Quando la gloria di Dio si manifesta, Y cuando la gloria de Dios se manifiesta, non è un dono dell'unzione, no es un don de la unción, è la manifestazione, è la teofania, la manifestazione stessa del Dio dei doni. es la manifestación misma del Dios de los dones. La gloria ultima che Dio manifesta nella sua ultima chiesa, negli ultimi giorni degli ultimi tempi, La gloria de Dios que se va a manifestar en la última iglesia, que se manifestará en el último templo de los últimos tiempos, de los últimos días, sarà come non abbiamo mai visto. será como jamás habíamos esperado. Ma beati coloro che sono affamati, Y llegará para quienes están hambrientos. beati quelli che saranno saziati, perché Y saranno saziati. bienaventurados los que estén hambrientos, los que estén saciados. Noi desideriamo Lo la che manifestazione saranno della saziados. nuvola della gloria, amen. Noi desideriamo la manifestazione Nosotros della nuvola deseamos la manifestación de la gloria, amén. e Dio lo fa, Y Dios lo hace. ma saremo messi alla prova Y vamos a ser puestos a la prueba. se entreremo nella nuvola Si es que vamos a entrar en la nube, o se staremo fermi intorno a discutere sulla o si nuvola, vamos a estar parados alrededor discutiendo, o se faremo come Mosè, o si vamos a hacer como Moisés, che anche lui è una figura profetica que él también es una figura di profética. Gesù Cristo, ovviamente, Jesucristo, obviamente, ma anche di ogni discepolo. pero también para cada discípulo. Quando si manifesterà la nuvola, Cuando se va a manifestar la nube, ci entreremo dentro. vamos a entrar adentro. Guardate, noi si legge e dice bello Mosè, però bello. Nosotros leemos y decimos, oh, qué lindo Moisés. Ma il popolo aveva paura, Pero el pueblo tenía miedo si è stretto a distanza poi. y se mantuvo a distancia. Tu entreresti dentro una nuvola ¿Tú entrarías dentro de una nube che non è la nuvola quella che si formano qui, que no es la nube que tú ves ahí en el cielo? quella la nuvola di Dio, Estamos hablando de la nube de Dios, da dove da dentro si sentivano scoppi di tuono, donde se sentían desde adentro los suoni, truenos, suoni, el sonido de rumori. los truenos. Noi dice sì, bello, bello. Uno dice, sí, qué bello, qué bello. Mosè prima di trovarsi faccia a faccia Y Moisés, antes de encontrarlo cara a cara, è dovuto entrare nella nuvola. él tuvo que entrar en esa nube. Io non lo so, poi voi Yo no sapete. sé, yo no lo sé, no sé ustedes. Vedete, potremmo vederla la nuvola, Podremos ver esa nube, ma non entrarci. pero no entrarla, no entrar Osservarla da fuori, y observarla desde afuera, discutere intorno ad essa, discutir alrededor de ella potremmo anche non seguirla, y pudiéramos también no seguirla, perché poi la nuvola si muove, porque también la nube se mueve, Dio si muove, Dios se mueve, Dio si muove, Dios se mueve, Dio si muove sempre, Dios se mueve siempre. non perché c'ha la gamba quella come noi dall'agitazione. No porque tiene la pierna que tiembla de la Dio si agitación. muove perché è il generatore della vita. Dios se mueve porque es el generador de la vida. La vita si genera in Y Lui. la vida se genera en él. Non l'ho mai visto, Yo nunca lo he visto, ma credo che è così, pero yo creo que es así, per rivelazione. por revelación. E concludo con questa parola, Y voy a concluir con esta palabra per questa parte. para esta parte. Era il 14 maggio di quest'anno, 14 de mayo 2025, era le 18:40. eran las 6:40 de la tarde.
lo Spirito Santo mi dice: Y el Espíritu Santo me dijo, smetti di mettere una misura dove Dio non la mette. para de poner una medida donde Dios no la pone. Perché ogni cosa creata sulla terra ha una misura, Porque cada cosa que está creada en la tierra tiene una medida, ma il creatore non ne ha. pero el Creador no la tiene. E dove lui abita Y donde Él vive, non c'è misura, no hay medida, sia nel suo cielo sea en su cielo che in ogni cuore que en cada corazón che è rinato da lui. que ha renacido de Él. La rileggo ora senza tradurla. Ok, Smetti di mettere una misura dove Dio non la mette. Cosa vuol dire questo? ¿qué quiere decir esto? Questo siamo noi, Esto seamos questa è nosotros. la religione. Esto es la religión. Cosa significa? Eso significa Perché dice: que dice, smetti di mettere una misura dove Dio non la mette. para de poner una medida donde Dios no la pone. Cosa è questa correzione? ¿Qué significa esta corrección? Vuol dire Quiere decir che noi que nosotros mettiamo una misura ponemos una medida dove non va messa. donde no hay que ponerla. Cosa vuol dire? ¿Qué quiere decir? Che non c'è da mettere misure? Que no hay que poner medidas. Certo, Claro, perché porque ogni cosa creata sulla terra ha una misura. cada cosa creada en la tierra tiene una medida. Ma il problema Pero el problema è quando noi es cuando nosotros facciamo del regno hacemos del reino una misura sulla terra, una medida en la tierra. perché Dio e il suo regno non ha misura. Porque Dios y su reino no tienen medidas. E ha detto lo Spirito Santo: Y el Espíritu Santo dijo, il creatore el Creador non ha misura no tiene medida, perché nel suo regno porque en su reino non c'è misura, no hay medidas, perché è eterno, porque Él es eterno, perché è infinito, porque Él es infinito, perché non ha mai fine, porque Él nunca tiene final, perché è. porque es. Ma dice: ah sì, ma lì quando Però- allora entreremo nell'ultimo giorno. Bueno, sí, cuando entraremos en el último día, Sì? ¿sí? Ma cosa dice la parola? Pero ¿qué dice la palabra? Venga il tuo regno. Venga tu reino. Che vuol dire? ¿Qué quiere decir? Sì, sulla terra, Aquí en la tierra. ma prima di tutto Pero primero que nada, nel tempio, en el templo, nello spirito en el espíritu di colui che nasce di nuovo. de aquel que nace de nuevo. E c'è uno scollamento forte dentro di noi. Perdón, C'è uno scollamento, hay- dentro di noi. sí, hay un temblor dentro de nosotros. Perché lo spirito di Lorenzo, Porque el espíritu de Lorenzo, nato di nuovo, que ha nacido de nuevo, sostituito dal Padre, il Dio di tutti gli spiriti, que está sustituido por el Padre de todos los espíritus. lo spirito nato di nuovo, El espíritu que nació de nuevo, insieme allo Spirito Santo, junto con el Espíritu Santo, dentro è libero dentro está libre e non ha misura. y no tiene medida. Noi non lo comprendiamo questo. No podemos comprender esto. Perché? ¿Por qué? Perché c'è lo spirito, Porque está el espíritu c'è l'anima y está el alma e c'è il corpo. y está el cuerpo. Cosa succede però? ¿Y qué pasa? La Chiesa, La iglesia, fatta di discepoli, que está hecha por discípulos, dovrebbe essere a misura di Dio o a misura dell'uomo? debería de ser a medida de Dios o a medida del hombre. Dovrebbe ¿Cómo debería ser? di Dio. De Dios. Quindi Entonces, tutto è possibile todo es posible a chi crede. a quien cree. L'ultima Chiesa La última iglesia farà dei segni va a hacer señales della gloria di Dio de la gloria de Dios che la prima Chiesa non ha fatto. que la primera iglesia no hizo, Perché lo Spirito Santo porque el Espíritu Santo non ha finito di insegnare. no ha terminado de enseñar.
Noi non comprendiamo questa grandezza, Nosotros no comprendemos esta grandeza, ma una cosa possiamo fare. pero una cosa sí podemos O hacer. rimaniamo schiacciati con la nostra vita, i nostri problemi, le nostre situazioni, O nos quedamos aplastados por nuestras vidas, nuestras situaciones y problemas, anche con tutti i problemi della Chiesa, y también con todos los problemas de la iglesia. o cerchiamo la nuvola della gloria e voliamo più in alto. O buscamos la nube de la gloria y volamos bien alto. E qui c'è una responsabilità per prima degli apostoli, dei pastori, dei Y aquí ministri. hay una responsabilidad por primero de parte del apóstol, los pastores Oh! y los ministros. Se tu non voli, Si tú no vuelas e se io non volo, y si yo no vuelo, se io non divento vento, si yo no me convierto en el viento, non potrò fare diventare gli altri vento. yo no voy a poder ayudar a los demás a ser viento. È una grande sfida. Es un gran reto. L'ultima Chiesa, La última iglesia, gli ultimi apostoli, los últimos gli apóstoles ultimi profeti y los últimos profetas dovranno insieme allo Spirito Santo in obbedienza deberán estar junto al Espíritu Santo en obediencia, far volare il popolo di Dio. hacer volar el pueblo de Dios, Fai volare un cuore con lo Spirito Santo. hacer volar un corazón con el Espíritu Santo, Fai diventare un cuore un vento hacer convertir un corazón en viento, e vedrai y vas a ver che se diventa vento que cuando te conviertes en viento supererà gli ostacoli, vas a superar los obstáculos abbatterà quel muro del peccato, y vas a derribar el muro de los pecados. travolgerà case, tetti, scoperchierà i tetti il vento. Va a quitar los techos, el viento va a arrasar con los techos. Abbiamo ancora troppo la nostra testa che è un tetto sul nostro spirito, Y dice il tenemos Signore. todavía nuestra cabeza que es como un techo para nuestro espíritu, Perché noi abbiamo bisogno di un rifugio porque nosotros necesitamos un refugio dove dormire. donde dormir. Lo Spirito Santo diversi anni fa disse aumenteranno le tempeste di El vento. Espíritu Santo hace algunos años ha dicho que aumentarán las tormentas. Parlo di 15 anni fa. Estoy hablando hace 15 años. Aumenteranno i cicloni, gli Van a uragani, i aumentar los tornadi. ciclones, los huracanes y los tornados. Ma questo sarà un segno per questa Pero generazione. esto va a ser una señal para esta generación. Non sarà come vi diranno il cambiamento climatico, non c'entra niente. Y el cambio climático no tiene nada que ver con esto. È un segno per la Chiesa Es una señal para la iglesia che o vola via col vento que tiene que volar con el viento, o diventerà macerie sotto quel vento. o si no va a convertirse en escombros debajo sto avendo ora questa del immagine. viento. La sto vedendo nello spirito. Estoy viendo esta imagen en O, este momento. se pensiamo alla Chiesa, Si pensamos a la iglesia, all'ultimo tempio appunto, al último templo justo, o vola col vento o vuela con el viento verso il cielo hacia el cielo, o sarà distrutta dal vento potente che sta o va a arrivando. ser destruida por el viento potente que va a llegar. Perché il Signore dice, Porque el Señor dice, sempre in Ageo, siempre en la palabra de Ageo, ancora una volta, todavía una vez, io farò tremare i cieli e la... porque una vez más haré temblar los cielos y la tierra. E guardate quando arriva, io non l'ho visto ancora di persona, Y miren, yo no he visto esto todavía de persona, ma quando arrivano i tornado, pero cuando quelli- llegan los tornados, perché poi anche lì i tornado quelli seri, porque esos tornados, che sono quelli negli Stati Uniti, que son los que van a Estados Unidos, perché ora è tutto un tornado ora. porque ahora todo es un tornado. Appena c'è una tromba d'aria, Apenas hay tromba d'aria, un remolino de aire, de viento, ci sono in Italia, in tante parti del porque en mondo, Italia sucede. tornado, Dicen ya que es un tornado. mi ci vuole una pazienza. Il tornado è il tornado è una cosa ben precisa, El tornado es una cosa muy específica, dove il vento va dai 300 ai 500 e anche donde oltre los i vientos chilometri pueden orari. alcanzar entre 300 y 500 kilómetros horarios. È una tromba d'aria esponenziale, più Es grande. como una tromba de aire, pero exponencial.
E quando arriva quello, Y cuando eso llega, ci sono dei video molto belli, fra l'altro. hay videos que son muy hermosos. Per qualcuno sono inquietanti, per me sono molto Para belli. algunos son algo muy que te pone nervioso. Quando Pero a mí arriva me il gusta. tornado, Y cuando llega un tornado, già da chilometri di distanza, ya desde kilómetros de distancia, senti quel rumore, suono particolare. sientes ese rumor extraño, Ora non è così. un poco peculiar. È un rumore inquietante, dice. Es un rumor que te da inquietud, Perché tutte le cose che trova sul cammino le distrugge, le porta porque via. todas las cosas que encuentra en su camino, a su paso, quedan destruidas Proprio trema la terra. y hace temblar la tierra. Non è solo i terremoti che fanno tremare la terra. No solamente los terremotos provocan que la tierra tiemble, Sono anche i venti impetuosi che fanno tremare. también los vientos cuando son impetuosos, grandes, provoca Quindi, eso. ovviamente la scelta è nostra. Y claro, la decisión es de nosotros. Se diventare vento Si convertirnos en viento per seguire il vento para seguir el viento o rimanere su prati d'erba fresca. o si quedarnos ahí en las praderas de hierba Ma fresca. la gloria dell'ultimo tempio Pero en la gloria del último templo è più grande di quella del precedente. va a ser más grande que la primera. Non possiamo dire che in tutti questi anni lo Spirito Santo non ci avverta. No podemos decir que en todos estos años el Espíritu Santo no nos ha dado advertencia, Ma pero non mettiamo più, chiediamo aiuto al Signore. no pongamos más, Chiediamo aiuto allo Spirito del Signore, pidámosle ayuda al Señor, al Espíritu de Dios. di non mettere più una misura dove la misura non va messa, No pongamos más una medida donde la medida no puede ser puesta, ma mettiamo la misura dove va messa. pero sí pongamos una medida donde va puesta. Ma ricordatevi, Pero recordemos, la religione la religión metterà una misura va a poner una medida a ciò che non va messo. a aquello que no debe tener medida. Ecco perché siamo religiosi, Y yo lo digo porque somos religiosos, perché la paura di noi uomini porque el miedo de nosotros los è hombres quella di sbagliare. es la de equivocarnos. È meglio mettere un ordine nella Chiesa Es mejor poner un orden en la iglesia perché le pecore non pecchino. para que las ovejas no vayan a pecar. Ascoltate bene, Escuchen bien, chi vuole peccare, quien quiere pecar, cosa ha detto lo Spirito Santo anni fa? ¿qué dijo el Espíritu Santo hace años? Chi vuole peccare, Quien quiere pecar, e peccare non è solo un tipo di peccato. y pecar no es solamente un tipo de Il pecado. peccare vuol dire non fare la volontà di Dio. Pecar quiere decir no hacer la voluntad del Padre. Chi vuole peccare, Quien quiere pecar, pecca peca, sia sotto la legge sea bajo la ley che sotto la grazia. que también bajo la gracia. Gesù ha detto, Jesús dijo, diventa vento conviértete en viento e volerai più in alto y vas a volar más en alto e supererai le tue debolezze y vas a superar tus e debilidades vincerai sulle y montagne. vas a vencer las montañas Volerai più alto della morte, y della vas a volar paura. más allá de la muerte, del miedo Volerai più alto delle tue debolezze. y más allá, más alto que tus debilidades. Vuoi vincere sulle tue debolezze? ¿Quieres vencer sobre tus debilidades? Vola più in alto con lo Spirito Santo Vuela más alto con el Espíritu e Santo ti preoccuperai meno sempre di quello che lascerai alla terra della tua vita, y te vas a preocupar menos de aquello que vas a dejar en la tierra de tu vida, perché il vaso di terra porque la vasija de barro dove Dio ha messo la sua luce donde Dios ha puesto su luz rimane di terra va a quedarse de barro finché hasta que non risusciterà nell'ultimo giorno. no vaya a resucitar en el último día. Tutta la gloria a Lui. Toda la gloria a Él. Siamo spesso a riflettere su questo. Muy a menudo estamos reflexionando sobre esto Infatti qualcuno mi dice, ma anche qualche parola nuova? y algunos me dicen, ¿y no vas a dar alguna palabra nueva? Ce ne sono tutti i giorni di parole nuove. Hay muchas palabras nuevas todos los días.
Ce ne sono tante che in questi anni ho scritto, ma ancora sono da condividerle. Hay muchas que he escrito en todos estos años, pero todavía tengo que compartirlas. Ma se ci ripete ancora delle cose, Pero si el Espíritu Santo está repitiendo todavía cosas, vuol dire che abbiamo bisogno ancora di prendere quella quiere pasticca. decir que todavía necesitamos esta pastilla. Prendi il Brufen 800 grammi per una settimana. Tómate el Brufen 800 gramos por una semana Poi l'ho preso per 3 giorni y lo tomas por 3 días e dopo 3 giorni ho smesso y luego de 3 días no lo tomé más. e allora dei sintomi non sono pienamente spariti e delle cose poi si sono ripresentate. Y entonces síntomas que no se desaparecieron del todo y volvieron de nuevo a presentarse. Quindi se si prende quella pasticca, Entonces, si tú te tomas esta pastilla, non solo, no solo, ma quando comincia a fare effetto, pero cuando comienza a hacer efecto, ci viene consigliato di proseguirla ancora dei giorni successivi, vero o no? nos aconsejan de tomarlas Ah, todavía por algunos días. sto già bene. Ah, pero ya yo me siento bien. Prendila ancora per tutto il tempo della cura. Tómala completa para que completes la receta. Quindi vuol dire Entonces quiere che decir nello spirito è la stessa cosa. que en el espíritu es lo mismo. Vedete, sentiamo un messaggio bello della parola, Miren, escuchamos un buen mensaje de la una palabra, bella parola profetica, un bel insegnamento, una buena enseñanza, una buena palabra profética. e l'altro, e un altro, e un altro, e un altro, Y todavía una vez y más y más. ma rimangialo, Vuelve a comerla, ma rimangialo, vuelve a comerla, ma rimangialo. vuelve a comerla. Ma voglio una cosa nuova. No, yo quiero algo nuevo. Intanto manifesta il frutto di questo. Pero mientras tanto, primero manifiesta el fruto de esto. Lo Spirito Santo ci parla di gloria, di vento, El Espíritu Santo nos habla de la gloria, del viento, di volare, de volar, intimità, de la intimidad, cambiamento. de los cambios. Iniziamo a metterci nella cameretta ogni giorno Comencemos a entrar en nuestro cuarto cada día. e siamo come quella chiesa di Laodicea, mangiamo vamos con Gesù. A ser como la iglesia de la Laodicea que cena con Jesús. È inutile passare a un altro argomento se ancora non manifestiamo i Es frutti del inútil primo. cambiar un argumento, un tema, si todavía no estamos manifestando el primero. Quindi, Entonces, buon lavoro buen trabajo con Gesù con Jesús e con lo Spirito Santo. y con el Espíritu Santo. E tutta la gloria a Lui. Y toda la gloria a Él. Amen. Amén.